Boga na leśnej ścieżce. Przechadzał się pośród stworzenia. O jednym myślałem, gdy wziął mnie na ręce. Chciałem odgadnąć jego marzenia. Boże, wołałem w uniesieniu, zdobędę świat dla Ciebie. Twe słowa, będące w cieniu, wypiszę krwią na niebie. Boże, zbuduję kościoły, największe budynki na ziemi, potężne spichlerze i stodoły, magazyny Twojej nadziei. O Boże, oddam swe pieniądze, dom, samochód, majątek cały, poskromię cielesne żądze, to wszystko dla Twej chwały. Wybuduję domy, będące schronieniem, każdy bezdomny będzie przyjmowany. I wiem, nazwę je Twoim imieniem, o Boże, będziesz znany. Już wiedziałem, o czym marzy, już wiedziałem, o czym śni. Spojrzałem w piękność jego twarzy, w oczach lśniły łzy. Dlaczego płaczesz? Zawołałem. Łkał Stwórca Wszechmocy. Dreszcz wstrząsnął ciałem, gdy spojrzał w moje oczy. Wargami drżącymi cicho na wietrze, rozpaczliwie wyszeptał słowa. Jedno marzenie wypełnia me serce. Tylko mnie kochaj. Twoje pragnienia bardzo cenię. Nie niszcz ich i nie chowaj. Lecz jeśli chcesz spełnić me marzenie, tylko mnie kochaj. Słońce chowało się za drzewami, mijając kwiaty rosnące opodal. Cicho szeptał drżącymi wargami, tylko mnie kochaj. Dziękuję.